Тарифъяс таво оз содны, вежсьӧмъяс кутам виччысьны сӧмын локтан вося июльсянь. Сэк кості бӧръя кӧкъямыс воӧн коммуналкаыс татшӧма некор на эз донсявлы. Та йылысь министр кӧть час уджтас дырйи висьталіс тарифъяс серти регионса комитетӧн веськӧдлысь Анна Тюрнина. Тарифъяс кындзи кыпӧдісны и челядьӧс школаын вердӧм йылысь юалӧм. Арталан палата эрдӧдіс овмӧс, мый ёна донсьӧдӧма ныв-зонлысь пажынсӧ. Поступило к нам обращение от Министерства образования республики. Та серти миян дорӧ шыӧдчыліс республикаса велӧдан министерство. Тайӧ йитчӧма медводз школа, шӧр да вылыс тшупӧда тӧдӧмъяс сетысь велӧдчанінъяскӧд. Ми ставсӧ дасьтім, ӧні мукӧд ведомствоясын кутасны видлавны тайӧ баласӧ. Ставыс кӧ лоас лючки, миянлы сетасны татшӧм позянлун. Казьтыштам, татшӧм аддзысьлӧмъяс котыртӧны республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Кольӧм во муніс 17 татшӧм чукӧртчылӧм. Чинаяс вочавидзисны 100 сайӧ юалӧм вылӧ.